Tahun baru sebentar lagi, beberapa wisata Dieng yang bisa kamu kunjungi saat libur tahun baru nanti cukup dalam satu hari dan budget kurang dari 100.000. 1. Bukit Sikunir, harga tiket masuk cuma 15.000 per orang. 2. Batu Pandang Ratapan Angin, harga tiket masuk cuma 15.000 per orang. 3. Kawah Sikidang, harga tiket masuk 35.000 per orang dan sudah termasuk terusan tiket masuk Candi Arjuna. 4. Candi Arjuna, tiket masuk sudah membayar di Kawah Sikidang.